La bilite che e fâs di miedi. Di Lis flabis di Esopo, voltadis pai furlans di pre Antoni Beline. Edizions Glesie Furlane. Intun gjalinâr, lis gjalinis a jerin flapis. A stavin dute la mari dal dì scrufuiadis intun cjanton, cence nissune voie ni di becâ ni di sgarfâ. Une bilite, plene di fan, e pensà di aprofitâsi des pecjis des gjalinis par jemplâ la panse. Si vistì di miedi e cjapà sù i argagns e si presentà su la puarte dal gjalinâr. Cambiant in tono di vôs, ur domandà a lis gjalinis: «Alore, cemût?» Lis gjalinis, che le vevin ricognossude cun dut che e veve cambiade vôs e monture, i rispuinderin dutis insieme: «Benon no! E se tu tu ti slontanis di chi, o starìn ancjemò miei.»